Ngoba ngiyothi ngiphuma nje kulomnyango lo. Utaba kufaka etibhakela futhi udinga i-ambulance. And better yet, why ungafoneli moshari? Ngoba utayidzinga nje kungasikuzala. Nayo leli zimzimi lakho lohlala nalo la. Sukusela uhambile wena ekuseni nje uye esontweni. Makhelwane ngala solushaya umkakhe. Yazi ngizomfaka funa shatho lo. Wena ngihloniphe wena. Bofuna ngene njani? Ngihleke into lengahlekisi. Wamuhle so. Ah, don't worry mngani, ngiya-understand. Ngucolela itolo vele nawehla. Ngiyacabanga ndabe seniyamhlola emva kwesikhathi nive ukuthi kuhamba njani. Bonke bafati bayafana. Bangithethe ngathi nginyamatane. No, ma, no, mara shem yathi utomthanda. Uthembisile nje ukuthi ngingaphinda ngibeke isandla. Awu kodwa Dumsile, wamthemba nawe. Lo muntu utokubulala lona. Siyavuma vuma, siyavuma impela naye unaye la naye vuma. Siyavuma, siyavuma, siyavuma. Yeah. Ubaleke ngathethe mina. A busy woman like me needs a man that can cook like that. You damn right, girl. Amuze wafika. Wena traffic. Ngibani? My stepfather, Mama. Really? He raped me. Engibulale lo wami. Ulalala.